Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgingi videomızda kardar esikleri Nókis rayonındaǵı cexına keldim. Birgelikte búgin usınday túrdegi furalarımız jetip kelgen eken. Bul jerde MDF aǵashlarımız bar eken. Birgelikte búgin usı aǵashlarımızdı túsiremiz. Birgelikte video dawamında tolıqlay sizlerge qaytip túskenin video dawamında kórip alsańız boladı. Kimge optom bahada aǵash qapılar kerek bolsa, eger de kóplew alaman degen ájaǵalarımız bolsa, usı videonı tolıq kórseńiz boladı. Telefon nomerlerin qaldırıp ketemen. Birgelikte, minekey, cexqa da usı jerde islep shıǵarıladı. Minekey. Al, videonı uzaqlaspay kórip otıra beresizler. Tómende nomerlerge baylanısamız. Minekey. MDFlerimiz usı boladı. Tolıp turıptı, minekey. Прямой Rossiyadan kelip turǵan MDFlerimiz. Bunıń salmaǵı 27 tonna eken. Kimge usınday túrdegi MDF aǵash qapılar kerek bolsa, kardar esiklerine xabarlassańız boladı. Minekey, уже skladta da tolıp turıptı. Sonda da уже zakazlar bar. Sodan esabına qaytadan ákelip atırıptı. Eger de islesemen degen ájaǵalarımız bolsa da xabarlassańız boladı. Domlarǵa basaman, magazinlerge basaman degen ájaǵalarımız bolsa da xabarlassańız boladı. Minekey, jigitler endi ózleri túsirip alıp atırıptı. Basqa da, Quday qálese, temir furalar kelse de video qılıp túsiriwge háreket qılamız. Quday qálese, video dawamında qaldırmay ótip baraman. Okey. Usınday qılıp túsiredi. Basqa magazinlerge uqsap danalap túsirmeymiz. Okey, прямой usınday qılıp, kóplep-kóplep qılıp aldıramız. Okey, materiallarımız zor quyıladı. Okey. Kачествосına juwap beredi, garantiyaları bar. Kimler qızıqqanlar bolsa, jańa aytqanday, xabarlassańız boladı. Magazinimiz Aydın jolda. Hár dayımǵıday video túsirip júrippiz. Sol jerdegi magazin. Hár túrli qapılardan bar. Bul jaq, mısalı, cex, cextan bir tanıstırıp ótip ketemen sizlerge. Qanday qapılar islenedi, video dawamında kórip alsańız boladı, minekey. Minekey. Bul jaq bette cex kesilip, onday tayın bolıp, usı jerde islep shıǵarıladı. Sanap atırsız ba, 10-10-lap?